Cuti si ahcun nizan zong lunglawmhnak kan chim cang cun tuzan zong ai pum rih ding kan si caah khan kanmah Khrihfabu si ko caah khan zeidang lunglawmhnak cu kan chim ti lai lo i kha vial khan van sawsawlaw Bible cu kan van rel tuah hna lai i Bible thawngṭha chim pa zong in zeidang tette khannak te kha kan van chim ṭhan te hna lai. Bible ca kan van rel tuah hna lai. Johan kuatkhatnak a ngan pali a hme pakua. Johan kuatkhatnak a ngan pali a hme pakua. Pathian nih a kan dawtnak a langhter ning cu hitihin a si. A fapa ngeihchun kha vawlei cungah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. A fapa ngeihchun kha vawlei cungah hin a run thlah i amah thawngin nunnak kan ngei lai. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan dihlak in kan van dir ta hna lai i keimah nih Bawipa a ṭha ka ti lai i nanmah nih keimah caah tiah voi thum nan ti lai. Cu khawh cun Bawipa a ṭha ka ti lai i nanmah nih kan chungkhur khar caah nan ti lai. Cun Bawipa a ṭha ka ti lai i kan Khrihfabu si loin kan miphun caah kan ti hna lai. Kha Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha, keimah caah, keimah caah, keimah caah, Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha. Kan chungkhur khar caah, kan chungkhur khar caah, kan chungkhur khar caah Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha, Bawipa a ṭha. Kan miphun caah, kan miphun caah, kan miphun caah. Hallelujah. Lunglawmhnak kut bengnak hin kan dihlak kan ṭhu hna lai. Bawipa hi keimah caah ṭha, nangmah caah ṭha. Sa Lian Mang nih hla a phuahmi Bawipa zeitin si kha Hallelujah Bawipa a ṭha nang ca zong a ṭha kei ca zong a ṭha damman kan liam lo a lak pek kan si van ka bawm hnu lunglawm in Bawipa thangṭhat hna usi Hallelujah Bawipa hi a ṭha damman zong pek kan hau lo Bia khat zong pe lo tein hi bantukin a sunglawi tukmi Christmas hna a kan phaktertu hi ahodah a si ti si cun kan Pathian a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zahan zarh ah khan zahan zarh zarhchin ka van tlun ka te khan Monica nu he kan van kai i tlawmpal te tette khannak kha ka ngei i hika hin ka sia nan van herh pa caah bawi ṭha nu te Frenzy pa te cun a dangdang nan um lo cun hika ah mileng tete zong nan um caah nai i zuet ka kalnak te kha ka khat hnih tein ka van tenh pa la i cucu zong cu nan caah khan thawngṭha ṭhiam si i Immigration lei nih khan ca an kan kuat i thlanga hrawnghrang interview citizen phit na green card phitnak hin nan rau rih la an kan ti kha ca khan ah cuti si ahcun Monica nu zei si zong ah tlang ah ka va kai ta la ka ti i tlang ah khan ka va kai i cu tlang cu hika hin nan theih bantukin sama mengku te thlacamnak tlang kha sale Dalat khin nazi pahnih kal si cuka cun ticket kai cawk i ka va kal i Korea nu le Sama Mengku nih khan thlan ka campiak. Thlan ka campiak i Korea nu an pi nu hi kum 30 le kum ruk reng lo sa cang i khi thlacamnak tlang a tuahnak khi an ka chimhnak ah cun kha Korea nu kha US ah pastor in an rak lak ti si. An rak lak i pastor zeimawzat a van ṭuan i Khrihfabu kha buaibai pah sarua Korea khan a tlung ding si i a kir ding si i thla cam tikah khan Bawipa nih vision a hmuhsak i khi thlacamnak tlang khi a tuah ti si i kum 30 le kum ruk si cang. Cu hlan ah cun thlacammi kha Korea lawng te an si. Asinain atu hi US ah Korea Paul US i an umnak khi kum 50 reng ti lo i cu hlan ah cun biakinn ṭha ṭha cun thlacamnak a phunphun in an tuah nain atu ahcun thlacammi kha Korea an um ti lo. Cu lawng si loin kanmah Laimi hmanh nih khin Korea biakinn an zuarmi khi tampi an cawk cang. Mirang biakinn si loin Korea biakinn bak khi dawh. Atu hi kum khat hnu kum khat in US nawl an i cawn kan ti ko lai cu thlarau lei ah an thazaang dar thluahmah. thluahmah cang i biakinn zong an zuar ve cang. Cun thlacamnak tlang hrimhrim kha Korea an um ti lo i kanmah Laimi lawng te thlacam an si. I Sama Mengku khan ni 40 rawl a rak ulhnak kha si i Korea nu nih khan Sama Mengku kha nangmah nih hi vialte hi na ka bawmh lai, ṭuanvo na ka lak piak lai tiah a ti i Mengku nih khan a bawmh i hika a rat lio ah khan kan i chim chawn pah i cuka cun ka va kal ve mi kha si i Korea nu nih thla ka cam piak mi cu tutan hi a ti, Bawipa nih ni 21 kal seh an ti a ti. Kei ka ruahnak ah cun ni 21 maw, ni 40 maw, zarh khat maw, Bawipa nih a ka fial ning khan ka kal te lai ka ti i cuti si ahcun kai lawm tuk, Bawipa nih a ka fial ning ka kal ko lai ka ti i cu i a ka chimhmi cu hla an ka pek, cun Bible ca a ka pek i cu i bia pakhat a ka pekmi cu atu tan hi ti wihngin ṭeih puai thlarau ral dohnak na tuah la a ka ti. Thlarau ral dohnak na ka tuah na tuah la a ka ti caah khan zeitindah thlarau ral dohnak cu ka tuah hnga ti kha keimah zong thlacamnak he kai rel kai re dih cia. Ka van it i ka phak zan i ka mang ka manhmi cu zeidah si ti cun ka mang ah khan cakei ka hmuh. Cakei ka van hmuh i cuticun zan khat zan hnih zan thumnak khan mang kha ka manh lengmang i a tawinak tete in ka van chim lai. Cu khawh cun tisar tlam kha ka hmuh ṭhan. I a zan hran a zan ku a zan hranak ah cun zeidah ka hmuh cang ti si cun kan nih apartment ah kan um i a tang ka van ṭum i cu a tang ah cun apartment hlei ah khin kua nganpi um le ka hei bih le rul a ngan tuk ning hi khuaruahhar si. Cu rul nganpi cu ka hmuh. E hi hi rulpi hi rak chuak selaw a kan cuk dih ko la te, kan thi dih ko la te tiah lungrethei tuk i kum lio ah khan cu rulpi cu a rak chuak taktak. A rak chuak i kai thaw i ka tlaih i a hngawng ka cik. Makha khan leng kha kan chuak le a hawi pakhat kha ramtang ah a kal i kha ramtang a kalmi kha cu lawi dingin a kua lut ding cu a rak ra ṭhan. E a hawi pei um ko hi ka ti i ka van tlaih i ka van zuan hnawh i innleng khi sa cang. Cu ahcun Bawi Cung timi nih a min zong kai bahat. Bawi Cung timi nih khan a van ka bawmh i cehrep nganpi in a hngawng cu kan cik. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Korea kan pinu cu ka chim i wei ṭeih puai thlarau ral dohnak na cei na tei cang an ka ti i cuticun ka van um i 21 a tlin lai hrawnghrang a donghnak lai i ka manh ṭhanmi cu inn pakhat ah khin kan um le cu ahcun thlichia lemungṭain kan ti ko lai cu a hrang. A hrang ciammam i atu i Flora te hna thlichia a hran kan hmuh bantuk khin kan pawngkam inn vialte hi a hrawh dih salai cu. Kan umnak inn ah khan khi thing a phelmi hnawmtam viak khi a van glut dih. A mui zan mui khi si loin kha thlichia thli a hran caah khan a mui ko cang cu. Cu ahcun ka lungre thei tuk le ka hawile nih khan an ka zamtak dih cang. Keimah pi lawng cu inn nganpi ahcun ka um. Makha kai dap i khoika thlaleng chuahnak sang ka le kai dap i ruah lo piin leng ka va chuak kho. Leng cu ka zoh cu a mui dih cang. Cu ahcun ka lungre a theih tuk lio, zeitin hme ka um la ka ti lio ahcun khi pin lei te khin pa aw sele cu te nih cun hla van sak. Cu hla cu zeithla si ti si cun Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlenhtu ka khamhtu a si caah amah nih ka sualnak a kalpi timi Khrihfa hlabu 354 kha a van i sa thluahmah. Ka nunnak ah hin hnangamnak le lunglawmhnak in a ummi cu tlawmpal ah cun an mui kha ka hmu hna lo. Pawngkam ka pawngkam hrawnghrang ah khan khe mipi nih khan aho ti theih lomi kha an van zulh ciammam mi cu Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai timi cu cu ahcun ka nunnak ah lunglawmhnak le hnangamnak ummi ka van i ṭhang. Kai lawm tik i Bawipa ka thangṭhat i cuticun Pathian lamhruainak thawngin ni 21 kha ka lim i i congh ding in San Untini ah ka nau le Vanzang le an pa hi Chuncung si, an nu hi Vanzang si i thlarau lei ah ka nau le bantukin kai ruahmi hna si. An sin ah khan ka van i cong i zan chiar deuh ngawt in mang ka manh i cu i ka manhmi pakhat cu hawi he khin kan kal hna le an ka kal tak dih cang. Kei kha ka chuak kho ti lo. Khi vei ah sianginn phunphai cun airport phunphai ti khin zei thla sang o mi hi hi thlarau lei masa taksa lei thla si hnga asilo le keimah mah Mang hrim thla ka mang a chia le ka manh hnga ti kha ka ruat le ka ruahmi cu immigration ah US i airport ka van chuah khan pakhat khat ka sala ti khi ka ruat. US cun ka van ra i zeihmanh airport ah cun um lo. Ka cauk zong an hei zoh le okay ko. Bilun ah ka van ṭum i ni hlau mu online kan thlahmi si. Bilun ah ka van ṭum i Monica le Victor le kanmah nupa caah tiah blanket puanpi khi ka van cawk le suitcase nih a tlum lo le pakhat ka cawk ṭhan le suitcase pahnih hand carry US in puan puan bupi cu ka van cawk caw. Monica nu nih nangmah hi nu ko na lo ang ka ti le kungṭe khan kan kal ka ka mitthli ko cu cu suitcase cu si pahnih sa cang caw. Cu khawh cun hand carry pathum bak pakhat kai bei rih caw. Kawlram hi ka a rami a tlungmi bak khi ka sa ko cu. Ka van ra i a dang vialte kha an lenh dih. Cu ahcun palik pa nih Mirang holh cu sasal kham hi ti kha sa hnga a van ka le ka va kal ka va kal le vai ahcun ka thilri puar cu second na vai ca an van second i a dang kha a kal pakhat te kha Monica le Victor Bible ka rak cawk mi te kha second kha a tuah kho lo le phong an ka ti ko cu e ka ti le ka van phong ka van phong i palik pahnih an si le an ka zoh ko an ka zoh ko le cu ahcun zei ruangah dah na tha thir an ka ti ko. Ka tha thir hi nan thei bal ma? Nan theih ko te ko. Zei ruangah dah na tha thir an ka ti. A chim awk kha ka thei lo le a thir lengmang mi ka si hei ti ko ding kha mu. An ka zum la lo ka ti le ah atu hi ka rawl ṭam pa le rawl ka ei lo le sako ka ti. Rawl cu ka ei ṭha ṭhin ka ei riang lo cu rawl kulh zong cu si airport zong ah cun sahla vanlawng ka rawn zong ah cun rawl cu ṭha ṭhin kan ei lo cu. Anih ka tha thirmi kha a ruang um la ti kha a rak ka purh dih a rak ka purh cang. Cu khua cun rawl ka ei lo ka ti tikah khan a ka purhnak kha a zual. Ka rak theih lomi cu ka tlun hnu ah khan Victor nih a ka chimh. Kha airport ah khin inn khin si khi khi si te kha an rak dolh ti si. An rak dolh i mah kha kha rawl an ei lo. Rawl an ei lo le vanlawng chung vialte tahchunhnak ah nizan ah an dolh si ahcun nihin rawl an ei lo. A thaizing vanlawng an rak ra i rawl ei lo khan si te an dolhmi kha an um i vanlawng in inn an phak hnu ah mah kha kha zunpi kha an zun i an ṭawl ti si cu kha ritnak si khi. Kha kha khan cun ka tha a thir si rawl ka ei lo ti si mah kha khan cun kan in check la ti si ko cang. Check zong cu check sawsawh sa lo. A te sai cang kan chim ti hna la lo. Mah kha kha tette hodah na duh ti si cang. Ka nupi nu um ko ka ti le kan auh la ti si le leng ah cun palik pa nih cang ka zulh le an ka kalpi. Monica nu cu anih zeitik ah dah usang tlun la tiah re dih tuk rak ummi kha kai thilri he palik bak he cun leng cu kan chuak ko cang. Mah kha khan Monica nu cu a rak ra le an ka check ciamam cu ka zeizong vialte an check dih ti khan cun va thei dih ko cang. Ka paw zong an check dih second na bak khin asanain zeihmanh um lo. Mah kha khan zei ruang ah thlatin na thir si a donghnak cun zuat ah ni 21 rawl kulh ka ti le atu lawng hi ni 21 rawl ulh ka theih si ti pa nih a khuaruah har i zeidah chim na duh maw ka ti le ṭham ṭhe sen ka ti le tukforhnak a ruah awk ka thei lo ti i cu i ka ruahmi cu khattelei ah Monica nu le bang cu a thin har tuk kei cu thin har awk zong ka thei ti lo ka lungbuainak khan mu inn tiang zong ka chawn huam ti lo cu tluk in tlun ka ngaih khem mi kha mu i cu i ka ruahmi cu aw zei paoh hi te cu hlan ah khoi kum thong hnih le hleilin Pathian thong khual kan tlawng peng ko i a hei kan check pah tawn ko hmata sanan kha bantuk ngai ngai mu khi ka tong bal lo sihmanhsehlaw Bawipa sin i thla kan van cam tikah kha bantuk vialte hna zong kha tukforhnak pakhat sa ve ko lai ka ti i zarhkhat na nawn cu an ka kuah ve nain atu hi ca van ṭha ko cang kan Pathian min thangṭhat sak ko seh cu vialte zong cu kha lio ah khan cun a buai ngai nain atu ah cun tette khannak lawng te an cang dih ko ti kha atu tan i khual ka tlawnmi kha thlarau thluachuah tampi he ka rak ra. Hika ka fale zong Khrihfabu zong zeihmanh kan phurh kho hna lo. Kan nu le pawl zong kan kamhmi te hna kha ka theih ziar ko mu. Atu tan he cun rawl ulh thlacammi ka si tikah khan Bawipa nih caan ṭha kan pek te lai timi kha Hika ah Gloria pa te, Frenzy pa te, Bawi Ṭha nu te kha nan van um lio caah khan ka siat da van herh le tlawmpal te tette van khan ka duhmi si i Mathai Mathai chungah Mathai a ngan 11 ah kan hmuhmi cu keimah nih Baibal ca ka van kau lai i Mathai a ngan 11 a hme pakhat in a hme pakhat in a van i thawk i vei tiang 19 tiang ah kan hmuhmi cu Johan nih a zultu pawl kha Jesuh Khrih sinah khan a thlah hna. Nan va kal lai i ti bia nan va hal lai. A ra ding timi hi amah hi a si maw? Asilole midang dah kan hngah rih la tiah nan va hal lai tiah a ti hna. Cu tikah Johan a zultu pawl cu Jesuh Khrih sinah an va kal i Johan nih bia nan va hal lai. A ra dingmi cu amah hi maw a si asilole midang dah kan hngah rih la tiah nan va hal u tiah a kan ti a ti. Cu ah Jesuh Khrih nih a rak lehmi hna cu Isaiah 61 a ngan pakhat bia te kha profet Isaiah nih a rak chim cangmi bia te khan a van leh hna. Cu bia cu zeidah a si ti si cun Matthai a ngan 11 a hme pali a timi cu Jesuh nih cun a ti nan hmuh le nan theihmi hi Johan cu va chim ko u. A hme panga ah mitcaw nih khua an hmuhnak le kebei an kal khawhnak le mithing-hmui an thiannak le hnachet nih khua an theih le mithi thawhṭhan an sinak le sifak mi hna sinah thawngṭha chim a sinak hi va chim ko u. Hallelujah kan ke beng tuah hna usih. Cun a van nolh ṭhanmi cu keimah kong ah lungawṭawmnak zeihmanh a ngei lomi cu a caah lunglawm a va sa dah ti a leh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu bia te cun Jesuh Khrih nih a leh hna. Cucaah cun atu zan lei ah Christmas ni ah Jesuh Khrih a rak ratnak thawngṭha hi cucu dawh si cu. Jesuh Khrih nih ka si ti zong ti lo, ka si lo ti zong ti lo. Kha Johan cu ti nan hmuhmi le nan theihmi vialte mithi an thawh ṭhannak mitcaw kezang hna nih khua an hmuh khawhnak hnga le an kal khawhnak hnga le khuachia khuavang ṭhawl a sinak le thinghmui hna nih damnak an hmuhnak vialte hi nan va chimh lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ni ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi a um taktak ko. Kan biakmi Pathian hi Jesuh Khrih hi a nung taktak ko a si tinak hi vanrang tang i tette tampi chim cawk a si lo. Atu ah kanmah nupa zong Bawipa rian kan ṭuannak kum tlawmte a si rih. Nan pastor ka ṭuannak hi kum sawm kum sarih kum riat lawng a si rih. Hi chungah hin mit hmuh kut in Jesuh Khrih hi ka khamhtu ka Bawipa a si ti hi fiang tuk in ka theih. Atu tette van khang cio law tam tuk khan ding nan nei lai. Zei ruangah ti si cun kanmah pum le rua, mui le sam, fimnak thiamnak in zeihmanh kan sa lo nain khuachia khuavang Jesuh min in kan ṭhawlmi te hna nau a nei lomi an lu cungah an paw ah kut kan chuan i nau an ngeihmi te hna min te hna a rak ra i min kan i sakmi te hna cancer te hna an dammi a phunphun in zuding sai te hna kum riat nuva ai ṭhen cangmi te hna an i remh ṭhanmi vialte hi aho minung nih dah kan tuah khawh lai? Ahodah si ti cu cun hi vialte hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucaah cun Korin kuat khatnak a ngan pahnih a hme pali ah Paul nih a timi cu Korin mi hna ti nan sin kan rak rat ka rat lio i thawngṭha Pathian bia ka chimnak i nan lung an thlentertu hna kha biathluan ṭhaṭha le biadawhdawh a si lo kha zeidah a si deuh ti si cun Thiang Thlarau ṭhawnnak tu a si ti hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Cucaah cun nihin ni ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a um hrimhrim i Thiang Thlarau hi kan sinah a um hrimhrim ko ti hi tette kan khan khawh. Nangmah zong nih na khaan khawh ko lai. Cucu dahawh nihin ah kan khamhtu le kan Bawipa a si cu. Jesuh Khrih hi zeitluk in dah khuaruahhar a si ti si ahcun hika hin Isaiah a ngan pakua a hme paruk ah amah cu ti khuaruahhar fim chimtu a si lai a ti i khuaruahhar a ti. Khuaruahhar van te tuah u. Khuaruahhar timi cu khuaruahhar taktak si. Khuaruahhar a sinak ka van in chimh hmanh hna lai. Vawlei cungah hin siangpahrang tampi an chuak. Vawlei ai thawkka in kan Kawlram zongah Egypt ram zongah vawlei cungah siangpahrang tampi an chuak i kanmah Bible cauk tu ahcun kan hmuhmi cu siangpahrang a pakhatnak bik hi Israel ahcun Saul a si ti kan hmuh. Saul in David in Solomon in an chuak i siangpahrang tampi an chuak kan Kawlram zongah Cian Sata te Benzit Nawng te ti bantuk. Cu khawh cun hruaitu minthang tampi an chuak. Cu hna pawl cu an nun lio ah an mipi nih hin an upat tuk hna i an ṭihzah tuk i birthday chuah camtuak zong cu an hei tuahpiak ve men ko hna lai. Asinain vawlei nunnak in an thih hnu ahcun birthday tuahpiak um ti lo i an thi ni tu kum khat a tlinnak kum hnih kum thum a sinak si ti khi an hei tuah i kum tam a rau cun a dai dih ko. Nihin ni ah zei bantuk siangpahrang le milian ngan zong birthday an tuahpiak ni hna le an thihnak cu camtuak a sa cang ti an ti nan theih hna la lo. Aung San Suu Kyi zong a chuah camtuak kan van vai ah kan tuah i atu thongtla i atu hi ahohmanh zong nih kan tuah ngam ti lo hi. A thih le bang ahcun a dih ko cang la. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih cu atu hi van in a rak ratnak vawlei a rak ratnak taksa in vawlei i a chuah camtuak hi kum thong hnih a reng ti lo i hi kum thong hnih ah hin nihin ni tiang CEC Khrihfabu tiang nih a chuah camtuak kan lawmh lengmang mi hi zei ruangah dah si hnga? Khuaruahhar bawi a sinak si. Hallelujah. Zei ruangah dah si hnga? Mathai ngan 28 a hme paruk ahcun amah cu thihnak nih a tei lo i a nung ṭhan. Hallelujah. A nungmi lawng dahawh chuahcam tuak birthday kan tuahpiak hna cu. Cucaah cun kan khamtu Jesuh Khrih hi a nung hrimhrim ti a langhnak cu kum thong hnih a sa cang nain atu tiang chuahcam tuak kan tuah pengmi nih hin dahawh a nung hrimhrimmi khamtu a si ti hi a langhternak si cu. Hallelujah! Cucu dahawh nangmah le keimah nih kan Bawipa ah kan i hmanmi si cu. Zeitluk in dah mi vanṭha kan si. Zumtu nih cun tuah awk si ko tiah kan ruah men lai. Zum lotu hmanh nih pei an lawmh cu. Atu hi Malaysia deuh ngawt in a rami kan si. Malaysia ah Khrihfa cu an tlawm te. Malaysia cu Muslim ram si. Christmas December ni khat bak in an thok le kungṭeih vialte khi an ṭam dih ciamam le kungṭeih ah Christmas thla lawng te an chuah le Denmark ram zong ah hin Khrihfa an si ti lo tiah kan ti i zakhat ah minung pahnih te lawng an i pum cang kan ti ko bu ah zan ah i chok ula inn kip deuh ngawt in dawh khi pangpar Christmas tree an tuah khi khi bilka te hna fortrek te hna kungṭeih vialte Christmas thla le Christmas Jesuh Khrih chuahcam tuak ṭamh lawng te si hi. Zumtu cu chim loin zum lotu hmanh nih dawh an rak lawmh cu. Hallelujah. Christmas lai ah an ti ciammam le kanmah Europe Denmark kan si ah US te hna a si ah discount an tuah ciammam le 50 hna kha 70 an zuar van tuak hmanh u. Sifak santlai lo hna zong nih zakhat zakhat kha 70 hna an zuar. Aho paoh nih hi Jesuh Khrih camtuak December thla hin i cawk dih hna sah ti kha si cu. Asinain Laimi lawng nih dahawh Khrihfa zakhat ah zakhat kan si kan ti le Christmas lai ah thil man vialte kan kaiter dih cu. Zum lotu kan timi ram hmanh ah December thla Christmas ah discount an tuah le Khrihfa lawngte a sitmi a timi a piangtharmi nih kan thil man kan kaiter ciammam le kaiter lawng si lo thongkhat kan cawkmi hna khi thongkhat le zanga in kan cawk le nangmah na si ca azin in thongkhat le zanga kan in pek kan hei ti caw nan ruat bal ko lo maw Laimi khuaruahhar kan si tik hi cu nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi lianngannak le sunparnak in a khat i a nungmi khamhtu a si ti hi fiang tein a langhtermi si. Hi hnu kum thong khat zong ah hi hnu kum ting thang khat zong ah Jesuh Khrih a rak ṭum rih lo ahcun a sunglawi chin lengmang ko lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu nangmah le keimah nih kan biakmi khamhtu le bawi ah kan i cohlanmi Jesuh Khrih a si ti kha van chim ka duh. Cuti si ahcun ka van peh lai i zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah a rak rat tim hi a ruang pali tein a tawinak tein ka van chim lai i kha Zeptha pa nangmah ka van hal tuah lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei ah zei ruang ah dah a rak rat pakhat tein na ruahnak van chim tuah. Misual mi hna khamh awkah kan kut beng tuah hna usih. Kha Christmas a kan tuahpiaktu Mary nu teh zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei ah a rak rat? Nai rinh takau misual mi hna khamh awkah a ṭha tuk. Pakhatnak bik ah zei ruang ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih vancung sunparnak vialte kaltak in a thurhnawm tukmi sualnak in a khatmi vawlei ah a rak rat tinak cu a pakhatnak bik ah Johan kuat khatnak a ngan pali a hme hleili a timi cu vawlei khamhtu dingah a rak ra ee ti hallelujah vawlei khamhtu dingah a rak ra ti zei ruangah dah vawlei cu khamh a herh Zei ruangah dah vawlei cu khamh a herh? Zei ruangah ti cun Genesis a ngan pahnih khin kan van rel tikah pakhat in a timi cu Pathian nih van le vawlei a ser i ti rili thlapa zeizong vialte kha nikhat ni in ningani tiang a ser e ti. Cun niruk ni ah kha vialte kha a uktu ding le kha vialte a zohkhenhtu ding ah niruk ni ah Pathian nih minung a ser ee ti kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Bawipa nih cu minung cu thluachuahnak a pek i hi sermi vialte hi nan uk lai i nan ei lai nanmah nih nan zohkhenh lai cun vawlei ah tefa tampi nan ngei lai i nan karh lai tiah Pathian nih minung cu thluachuahnak a pek hna ti. Asinain bia pakhat te a beuh tami hna cu a chimh tami hna cu zeizong vialte nan ei lai nain a laifang ah a ummi thingkung thingthei cu nan ei lai lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw Evi le Adam nih Bawipa nawl an ngaih lo caah cu thingthei cu an ei caah Pathian nih Adam kha zeitindah a ti? Adam, ei hlah kan timi na ei ruangah nangmah ruangah hin ti vawlei hi chiatser a si cang ti. Aho ruangah ti si cun Evi le Adam nih Bawipa nawl an ngaih lo ruangah vawlei hi chiatser a si cang. Bawipa nih vawlei a rak ser lio ah hin Baibal ca kan zoh tikah Kawl holh in Tabawa be Andre timi thlichia tilet te hna, mincim te hna, tsunami te hei ti bantuk meitlang puak te hna hi pakhat hmanh a rak um lo. Vawlei le a chung ummi vialte perfect lawng te an rak si. Sihmanhsehlaw vawlei cu chiatser a si cang caah Kawl nih tabawa be andere an timi thlichia, tilet, mungṭan a phunphun vawlei ah zei ruang ah a tlu cangmi, a rawk cangmi vawlei si. Cun kha vawlei le a chung ummi vialte chiatser a si pinah minung hrimhrim kha Adam nangmah nih nawl na ngeih lo caah nang cu leidip in sermi na si i leidip ah na kir ṭhan lai a ti. Cu a tlu a rawk cangmi vawlei khamh ṭhantu dingah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ra ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Johan a ngan pakhatnak a hme pali. Johan kuatkhatnak a ngan pali a hme hlei li ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih cu zei ruangah dah vawlei ah hin a rak rat ti ahcun a tlu cangmi a rawk cangmi sualnak in a khatmi vawlei kha khamh ṭhan tu dingah ser dingah sersiam ṭhan dingah vawlei cungah a rak ra ee ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih Bethlehem ah a rak chuak i Luka a ngan pahnih a hme pahra in hleikhatnak ah vanmi nih tukhal hna kha an rak chimh hna i zeitindah an chimh hna ti cun tukhal pawl hna nan thin phang hlah u law an ti. Zeicahtiah cun nan sin i kan rak ratnak hi thawngṭha he a si. Hallelujah. Tukhal pawl hna nan thinphang hlah u. Zei ruangah ti cun nan sin i kan rak ratnak hi thawngṭha he a si. Cu thawngṭha cu zei bantuk thawngṭha dah a si ti si ahcun lunglawmhnak thawng Nan sin kan rak ratnak cu lunglawmhnak thawngṭha hi a si. Zei bantuk thawngṭha dah a si ti si cun tuzan hrimhrim ah hin David khuachung ah nan khamhtu cu a chuak cang. Ahodah? Khrih Bawipa cu. Hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan thinphang hlah u. Zei ruangah nan sin kan rak ratnak cu thawngṭha a si. Zei bantuk thawngṭha inn lo cawknak a si lo. Nanmah khamhtu dingah phundang chim ahcun a tlu cangmi a rawk cangmi vawlei van sersiam ṭhantu dingah David khuachung ah khamhtu Khrih Bawipa cu a chuak cang. Cu Gabriel nih tukhal pawl kha a van chimh hna i cu rualrual in vancung ralkap bu nganpi kha hla an van sa i ti zei hla dah an van sak ti si cun a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh a dawtmi vawlei ah hin remnak um ko seh an ti. Hallelujah. Pakhatnak ah a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat siselaw Pathian nih a dawt tukmi vawlei ah hin remnak daihnak leng ko seh um ko seh ti an ti. Hallelujah. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih nihin ni ah a rak ratnak nangmah le keimah nih kan lawmhmi a si ti kha hika hin van chim ka van duhmi si. Atu nai ah hla kan sak cang kha Khrihfa hlabu 79 ah vawlei lawm tuah Bawipa a ṭum. Zeidah si lai? Vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte remh cio tuah u. Vanrang tawi hla phuah u. Hallelujah. Cucaah cun dawhaw hi atu hi kan Bawipa Jesuh Khrih a chuahnak kong hi Christmas thla kan hei ti ko le tawinak in kan phuah ciammam le van i rel selaw fung zeizat remruam khi dak a sang hnga. Amah tluk hin vawlei cungah hla an phuahmi an um hnga maw? Buddhist te hna zong an um cio. Muhammad te hna zong an um cio. Vawlei cung million ngan le siangpahrang tampi an chuak i kan Bawipa Jesuh Khrih tluk in ahotan nih hla an phuah hnga maw? Midang cu Mirang Kawlvai um rih hna seh. Kanmah Laimi chung hmanh in dahawh kanmah kan ministry hmanh nih pei nikum hna kha fung kua fung hra reng lo fung hlei nga hrawng hrang kan phuah cu Jesuh Khrih lawmhnak tukum mu tu hi cu zuet ah kal kal i kan tuah man ti lo. Sa tial uk zong nih khin zeizat dem ruam dak Christmas thla chuah cang. Atu khi Christmas thla te ula chun na tlak te ngeih ding dawh a um cang cu. Cucu kan Bawipa khuaruahhar a sinak si ko. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pahnihnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rak ratnak cu kan sualnak vialte kha lakpiak i kha kan sualnak vialte khan khamh awkah vawlei ah a rak ra ee ti. Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme panga a timi cu kan sualnak vialte kha lakpiak awkah kan tuahmi sualnak Evi le Adam in sualnak kan nupa chungin sualnak vialte kha kan i hmuhmi hmuh lomi kan theihmi theih lomi atu i kan tuahmi sualnak siseh, cu hlan i kan tuahmi sualnak, kan pi kan pu kan pa chan i an tuahmi sualnak, Evi le Adam in tuahmi sualnak vialte kha lakpiak awkah Jesuh Khrih cu vawlei cungah hin a rak ra. Hallelujah! U le nau hna, cucu thawngṭha a si. Na nungak lio, na tlanval lio, atu lawlaw se zongah na tuahmi, ka tuahmi sualnak vialte kha lakpiak awkah na chuah hlan i naa theih lomi na pi le na pu nih an rak tuahmi khi kum tam tuk te a rak si cangmi Evi le Adam nih an rak tuahmi sualnak vialte lakpiak awkah kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah hin a rak ra ti. Kan sualnak kha lakpiak i zeitindah a van ti ṭhan ti si cun Timote kuat khatnak a ngan pakhat a hme hlei nga cun kha a sualmi vialte kha khamh awkah ka rak ra. Hallelujah! Kan Bawipa Jesuh Khrih le Zaki an i ton lio ah khan zeitindah ti kha Luka a ngan 19 a hme pahra cun Jesuh Khrih nih a timi cu kei cu tim vawlei cung i ka rak ratnak cu a sualmi hna misual mi hna kawl awkah ka rak ra. Hallelujah! Nihin ni ah hin u le nau hna online a kan zohmi vialte zeitluk na sual zongah ka sual zongah zeitluk na din zongah ka din zongah kan i khat dih. Amah utu cu kan theipar utu cu ai khat lai lo. Tahchunhnak ah ṭhankha pawl cu an nu pawchung in an chuah tikah zu ding lomi an um ko lai, kuak zu lomi an um ko lai, a fir lomi an um ko lai, lih chim lomi an um ko lai. Cu vialte zong cu Evi Adam ah misual dih kan si. Cun ṭhenkhat pawl cu Evi le Adam sualnak in theipar a chuah deuhmi kan ti ko lai cu. Ei le din le a phunphun kan ko lai. Ka chim duhmi kan i khat dih. Cu vialte kan sualnak lakpiak awkah kan Bawipa Jesuh Khrih a rak car cang. Cucaah cun nangmah le keimah nih kan tuah dingmi cu Bawipa kai lawm tu. Kei na fanu na fapa kai theihmi sualnak kai theih lomi sualnak lakpiak awk le kham awk ah nihin ni ah na rak ra cang. Bawipa ka nunnak le ka zeizong vialte he kan pek ti u tu hi nangmah le keimah nih kan thlacamnak si ko seh. Hallelujah. A pathumnak A pathumnak cu Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme pariat ah Johan kuat khatnak a ngan pathum a hme pariat ah zeitindah ti ti cu cun khuachia Satan a rian ṭuannak vialte kha hrawh awkah kan Bawipa Jesuh Khrih a ra. Hallelujah. Khuachia rian ṭuannak cu khoika dah kan hmuh khawh ti si cun tampi ummi lakah Johan a ngan pahra a hme pahra ah khuachia cu ti fir duh le hrawh duh le thah duh a rak ra ti. Khuachia a rak ratnak cu zeidah a si ti cu cun fir duh le hrawh duh le thah duh ah nu le va ai daw tuk komi zong an thinlung an ruahnak vialte kha fir piak. U le nau ai daw tuk komi zong an thinlung le an ruahnak vialte fir piak. Kan fale ca a thiam tuk komi zong an thinlung le an ruahnak kha firpiak i thathutnak, siangkai huam lonak, zudinnak, saeinak, veping, darak tuahnak a phunphun. Nai zuet ka kalnak ah minung tampi he kan i tong i thlacam an ka cah i an ka cahmi vialte van chim kha cu a ṭha lai lo i zeitluk in dah US te hna Australia, New Zealand, Denmark, Europe ah kan rak ra ko nain second vanram an timi ah kan rak harsatnak hi tutan ah hin ka hmuh chin lengmang. Lai lei hna ahcun US hna cu khi vanram pahnihnak hin kan rak ruah i zeizong vialte hi duh hi a tlamtling dih la tiin kan rak ruah. Cucu khattelei zawn cun a si ko. Atu ah kan hawile sushi a tuahmi hna cu zarkhat ah hin dawhawh dollar in thong 40 le thong nga te hna an hmuh cu. Atu keimah ka tlunnak hna zong hi Pathian an duh tuk, keimah zong an ka tlaihchan tuk i an rianṭuannak tete zong khi an ka chimh tawn i zarkhat ah hin thong 40 in thong 40 le thong nga an hmuh cu. Kha zei va si zongah a khun le ṭukṭak va pe hna selaw a tlawm bik thong 20 cu a tang caw. Thong 20 cu Denmark tangka cun ting khat le 40. Ting khat le 40 cu kum hnih kum hra zongah kan khong kho lo. Atu hi ting khat le 40 nan ban ah um hnga maw? Um hlah eh. Kan Khrihfabu hmanh nih kan ngei lo. Mi lam nih kan thei hna hlah selaw a kan thei dih cang ti. Vawlei lei cun a sa bak ko ee. Thluachuah tampi. Vawlei cungah university ṭha bik Europe US ah um ko. Sui lungun chawleva vialte fimnak thiamnak vialte a um ko. Asinain van zoh hmanh u. Cutluk in vawleicung rumnak, vawleicung nuamhnak kan timi ahcun ṭhenkhat chungkhur khar cu nai ah khan zahan ti ni te i ca khan nan rel ko lo ma? Utah ah ka va kal ve cang Utah kha. Utah ah kanmah Kawlram mi an si i a fale pali kha meithal a kah hna le a sorry a nupi le a fale pali a nupi zong a kah a fale vialte a kah dih hna le a donghnak ah amah ai kap an ti kha kan Kawlram mi nan van rel ma ma kha kha nan rel ko ti ziah ma cu cu a can ne hnga ziah second van ram timi vawlei cungah ram rum bik ram fim bik cawhnuk le khuailiti a chuahnak New Zealand ah thawngṭha ka chim le cawhnuk le khuailiti a chuahnak Kanan ram bantuk ah US Europe New Zealand te hna kan ra ka ti le an upa pakhat pa nih sayapa ta khan chim ti hlah pakhat te na va bet la ti zeidah ka ti le dollar a chuahnak na ti chih la ka ti Israel mi cu cawhnuk le khuailiti lawng a chuak dollar chuak lo ti kan nih cu a si lo hi cawhnuk le khuailiti pinah dollar chuah hi ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh cawhnuk le khuailiti le dollar a chuahnak ram ah kan um asanan zei ruang am he ma cu kan can hoi ne kanmah Laimi chungin teh minung pazazat dah US ah ai that cangmi kan si ai atu ka van chimmi kha thlacam an ka ca i an ka cahmi hi ka ngaihchia tuk nu le va piahtana an hei tam tuk ning an fale darak an hei tam tuk ning cucu pei kan vawlei hi a si ko cu nangmah le keimah zong hika ram ah kan um kan ti ko bu ah Jesuh Khrih nih kan nunnak ah hmunhma a lak lo i Thiang Thlarau nih a kan hruai lo cun aho nih dah a kan hruai lai? Satan nih. Satan cu fir duh ah nu le va dawtnak a fir lai. Kan fanu le kan fapa chimh ngeih lonak a fir lai. Kha vialte a fir tikah cun a kan pek ta ding cu zu le sa, darak, vepping, mah le mah thahnak, lungretheihnak, sithetnak, depression ngahnak lawng te kha Satan nih a kan pek ko lai. Cu vialte hrawk ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih ka rak ra ti. Hallelujah kan kut beng tuan hau si. Hallelujah. Hallelujah. Nihin ni ah hin u le nau hna Satan nih cu vialte cu chungkhur khar a hrawh, Khrihfabu a hrawh, nu le va a hrawh, kan fanu le kan fapa a phunphun in a hrawh hna. A donghnak ah a kan fir, a kan hrawh lawng salo zeidah si? Kan taksa tiang in a kan thahter. Ngaingai cun mah le mah i thahnak te hna khi Satan rianṭuannak lawng te si. Cu vialte Satan rianṭuannak vialte cu hrawh dingah dahawh kan Bawipa Jesuh Khrih ka rak ra ti cu. Peter kuat khatnak a ngan panga a hme pariat ah zeitindah ti? I ralring u. Nan ralpa khuachia Satan cu ti. Chiandeih nih sa kha seh awkah a bawh bantukin an bawh ko hna hi ralring tein nan um lai ti. A sunglawi tuk. Cu vialte chiandeih nih sa seh awkah a bawh bantukin Satan nih kan bawh ko hmanh selaw, Satan nih duh tawk in kan hrawk ko hmanh selaw, cu vialte Satan rianṭuannak vialte cu tei awk le hrawh dingin kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ra cang. Hallelujah! A donghnak atu i Baibal ca ka van relmi te kha si. Johan kuat khatnak a ngan pali a hme pakua ah kan Bawipa Jesuh Khrih cu ti zungzal nunnak kan co khawhnak dingah a rak ra. Hallelujah. Kan ngakchiat lio te i Sunday school i Bible kan kan rak zah tawnmi pakhat cu Bible caang pakhat te si. Nan ruahnak in van chim tu a donghnak sale. Hallelujah. Nangmah hi mi van ṭhan a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Johan a ngan pathum a hme 16 ah Pathian nih vawlei hi vawlei in sermi minung hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pe. Asinain amah a zummi vialte. vialte nih zungzal nunnak an co ko lai. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual biaceihnak an ing lai ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a donghnak a kan tuahpiakmi cu vawlei cungah khuachia rianṭuannak le kan sualnak le a phunphun lakpiak ding le khuachia rianṭuannak hrawh ding vawlei cungah nun duhdim te kan umnak dingah a rak ra ko nain a timi cu cu Jesuh Khrih a cohlang lawngmi lawng nih cu thluachuahnak cu an co lai i zungzal nunnak an co lai nain cu Jesuh Khrih a cohlang lomi nih cun sual biaceihnak an ing ko lai a ti. U le nau hna, atu zan lei ah sawm kan duhmi hna cu Pathian nih nangmah le keimah a kan dawt tuk caah kan sualnak vialte lakpiak awkah vawlei khamtu dingah kan nunnak ah khuachia rianṭuannak vialte hrawh dingah vawlei thluachuah van thluachuah pek awkah kan Bawipa Jesuh Khrih cu atu ah vawlei ah a rak ra ko cang nain nangmah le keimah le ka chungkhur khar nih cu Jesuh Khrih cu kan cohlan lo ahcun kan caah Jesuh Khrih hi pokpalawng si ko lai. Zei he dah ai lawh lai ti si cun vokpi hmai ah lungvar thlak bantuk a si ko lai. Lungvar timi cu man tam tuk a si nain vokpi hmai na thlak ahcun vokpi caah cun zeihmanh a si lo. Cu nak cha cun khi zeidak pakhat te khi ei ding khi pe le vokpi ca ai lawm deuh lai. Lungvar hi ting thong khat man kha vokpi hmai ah na thlak lai i zeihmanh a rel lai lo. Asinain kawm dollar fang khat hmanh a tling lomi fo khat te khi pe law a zuan hnawh lai i ei thluahmah ko lai. Zei ruangah kha lungvar kha ting thong khat man si ti thei lo cu ta. Zuar u selaw ting thong khat ahcun ka thih hlan lo kai cawm lai ti kha thei lo. Cucaah cun u le nau hna kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cung sui le ngun nih cawk khawh a si lomi Jesuh Khrih hi vokpi hmai ah lungvar thlak bantuk a si sual ahcun a poi tuk lai. Sihmanhsehlaw a theimi pa nih cun Matthai a ngan 13 a hme 44 le 45 zeitindah ti? Vancung pennak cu zei he dah ai lawh ti cu cun lungvar ai hmuhmi pa bantuk a si ti. Pakhat pa nih lungvar kha ai hmuh i tam tuk man a si kha a theih tikah a va tlaw a va kir i a va lawi i ti a ngeihmi vialte kha a zuar dih i cucu a ningpin ai cawk. Hallelujah. Nai ah Monica nu he Mary kong kan zoh. Netflix a neimi nan um ahcun zoh te tu na zoh ma? A zohmi kan kut thlir tuan hau seh. Nan zoh. Ni ni sermon nan nunnak ah zeite ra maw? Mary kong na zoh ah khan a ruak na thei lo ta ko. Bawi ṭha nu ta a ra maw? Kan nunnak ah sermon a rat tuk ning hi te. Cu i sermon a rami cu Vawlei khamtu bawi a simi Jesuh Khrih kha Mary nih a pawi tikah khan ningzah ngaihchiat mitthli tlaknak tampi a tong. Zei ruangah ti si cun kha Joseph he ai hammi an si tikah khan Nau a pawi tikah zeitiang dah an ti ti cu cun Bible ca cun um lo nain a tuanbia an ṭialmi salai cu lungtiang deuh cheh an rak timh cu. Zei ruangah Judah phung si? Pa ai duhmi cu lung in cheh phung si. Lung in cheh tiang dawh an rak timh cu. A pa hi Joakim si, a nu hi Enam si kha. Ena si. A pa zong an rak thah cu cu ruangah cun mifir nih an rak thah. Ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, harsatnak tam taktak a tong. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih kan pawinak ding, hi Jesuh Khrih kan cohlannak ding ah hin kannih cu kalpah hnur bantuk khin kan ruah. Kan fanu le kan fapa hna nih Bawipa dawtnak an theihnak ding ah hin dawhawh zei huaha te khin kan ruah cu a si lo. Nai ah ka hawinu nih amah he lan kan seuh peng i a timi cu a fanu kha ralkap a tlai cu ahcun si hna khi a va tawng le pakhat khat khin piat a va um rua. Ka fanu a ṭhatnak ding ahcun ti ka thih zongah ka nin zongah ni 40 rawl kulh la ti. Amah zong cu midam a si lo. Zunthlum thikai a san tuk ning hi a ṭhop bak ka si ti ka zunthlum le ka thikai hi a si tangpi he a um i cu tluk zunthlum thikai hi bawi ṭha nu te nih cun si lei nan a tuahmi nan si nan theih lai. Zunthlum thikai khi nikhat te hmanh si din lo in a ngah lo ti an ti khi aw sibawi te nih. Zunthlum thikai zong ahcun level khi a um rua. A niam deuhmi, a sang deuhmi. Anih kha cu a sang taktak ṭhop khi si cang ti. Ni te zunthlum thikai si a dingmi nu kha ka fanu a damnak ding ah ni 40 rawl kulh lai. Ka thi si le ka thi lai ka nun si le ka nung lai ti a rak ra cu. Nikhat in ai thawk i ni 40 tiang rawl ulh. Si pakhat hmanh a ding lo. Na hlei nga sam pio ei kei kha ka tlun tak. Bawipa nih a zunthlum le a thikai vialte a lak piak dih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A fanu zong cu Bawipa nih damnak a pek thluahmah. Ka chim duhmi kan fanu le kan fapa hna nih Jesuh Khrih dawtnak an theihnak dingah kan vapa nih kan nupi nih kan chungkhur khan nih hi Jesuh Khrih kan pawi lio ah hin nuam tuk hna i um a ngah lo cu ta. Kha kan nu le pawl nau nan pawi nan theih ko cu ta. Nau nan pawi lio ah nan duh paoh in nan um ṭung lo. Nan duh lomi lungmot hna, nan duh lomi kuakdap hna, Monica nu hna zeidah hot, zu sa paih Denmark ah a um lomi a hot ko cu. Kha kong kha ka chim ah a sau tuk cang lai. Van tuak u, a fawi ṭung lo. Nan duh chan ah nan duh paoh in nan paw zong nan ih khawh ṭung lo. Nan duh paoh nan ṭhut khawh ṭung lo. Aho ruangah? Nan pawimi fanu fapa ruangah. Anmah nih an duhmi nan ei piak, an duh ning te nan um piak. Kan nau ai rawk sual lai tiah thilrit zong nan cawi ngam lo. Cucu sika nei tein nan van um tikah naute nan pawimi kha a chuak. Asinain ṭhenkhat pawl cu sikan an nei lo le thilrit hna cawi duh tawk in an li, a phunphun in alcohol an an ding, a phunphun an um tikah an naute hna chungah ai rawk. Asilole tlamtling lo hna in an chuak. Nihin ni ah hin hi kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih hi vawlei cungah Pa Pathian nih free tein a kan pek ko nain cucu na ngeih khawhnak ding, na pawi khawhnak ding ah cun a ngeihmi vialte kha a zuar dih i kha lungvar kha a ningpin ai cawk a ti bantuk in kan nunnak, kan caan, kan thinlung, kan ruahnak, kan ngaihchiahnak zong hi tampi dawh pek ve hau cu. Nihin ni ah hin kai chir lomi pakhat cu kum thong hnih le kum riat in Bawipa nih an kauh i rian ka chuak cang. Atu hi kum 15 16 sa cang. Na kan theih bantukin kan harnak kong kha chim hau ti lo. Asinain atu ah hin rian ah kir ṭhan law thlakhat ah Denmark in tingkhat na ṭhut hmun in ṭhut hmun in khalo te hna hei hme in hmuh ding khi si law thlakhat ah tingkhat kan in pek la. Fakpi ṭuan hau lai lo. Computer na thiam i nikhat ah tuk tuk na hei ti la le tingkhat kan in pek ko la te hna sala naih ṭhak ka ti ko la. Zei ruangah? Van le vawlei i cawk khawh lomi thlarau pei ka kawl ko cang. Ka chim duhmi atu hi kaa ngaichih lo. Kum 20 kan si cang, inn zong kan ngei lo nain kaa ngaichih lo. Hallelujah! Zei ruangah? Kan Bawipa Jesuh Khrih pei kai cawk cang cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih pei kaa ngeih cang cu. Cucaah cun u le nau hna, kan Bawipa Jesuh Khrih a rak ratnak hi nangmah le keimah zungzal nunnak pek a kan duh i vawlei cungah hin kan sualnak vialte lak piak i nun duh dim te kan um khawhnak ding a rak rami a si. Sihmanhsehlaw cucu na co lo ahcun nang na caah cun kei ka caah cun pokpalawng a si ko lai. Asinain cu Jesuh Khrih kan co ahcun vawlei cungah chungkhar vanram nun duh dim kan ngeih pinah kan thih hnu ah zungzal vanram ah Bawipa nih a kan hruai lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.